Rostomili, wyrządzę wam cosik o starych ciotkach. Jak macie radzi do mojej drzistani, to dejcie mi palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Jonek miał kupa ciotek. Było ich tela, że ani ich nie poradził porachować. Najstarsze były stare ciotki. To były siostry Starki, a Stazika. Dla nich Jonek miał najwięcej respektu, bo miały już swoje roki, a były obraźliwe. Trzeba było się fest dobać pozór, co się przy nich rządziło, a wyrządzało, bo jak coś ich szpatnie usłyszały, a przełonaczyły to chęć się oblykły, a szły ku chałupie. Potem nie przyszły na wszczywe porę dni, ale jak się im już zaś zmierzło w chałupie siedzieć, to zaś przyszły. Sranda była z tymi ciotkami, z tymi starymi ciotkami, bo starzyk ich dycki nasorowali, a robili se z nich błozna, a one siedziały, a one udawały, że nie słyszą. Ale Jonek wiedział skryt, czego to je. Dycki tak bywało po zabijaczce, bo wiedziały, że Starka we szpajsce ma nawieszane szpyrki, a kity tuż czakały, kie im co kdo kidnie na talerz. Starka dycki co miała, to dała, a Starzyk, jak im jeszcze polał ważonki, to się śmiały, a i jego błozną. Jonek z tymi ciotkami rod wyrządzał, bo go uczyły rachować, grały z nim w karty, a uczyły go srandownych, a i starodawnych pieśniczek. Ale najwięcej miał rod, jak starociotka przyszła na jesień, albo w zimie, to w ten czas se siadła kole pieca, a zaczęła mu wyrządzać o utopcach, o nocznicach, o diobłach, a i o pusteckim, co hawierzom pomogą na szachtach. Potem Borok synek nie poradził spać, a się chował pod pierziną, ale na drugi dzień zaś drugociotka mu wyrządzała nową pogodkę. Tuż był rod jak fazol, bo te stare ciotki były słuszne, a chyrne, ale jak się ich o coś ich człowiek spytał, to potem cały wieczór o tym drzistały. Ba i jednego razu Starka się spytała swojej starszej siostry, jako to było, że Francek z Palowego Kopca se wziął za babę Hankę z Sikornika. Ona ganz nie wiedziała, ale zaszła do swojej siostry, przykludziła ją do Starki, a we trzy już wyrządzały cały wieczór, a jeszcze północy. Bo kiejsi hańdowni nie było telefonów, jako terazy, tuż tako starociotka musieli iść przez pół dziedziny, co by coś ich życ nowego. A jak już to rzekła, to już chnet to wiedzieli wszyscy po chałupach, bo stare ciotki to wartko rozniósły. Nie było szkubaczek, łuskaczek, kopoczków, pokopków, wiesiel, dożynek, muzyk, co w nich by nie było starych ciotek. Wszędzie musiały być, wszystko musiały wiedzieć, a wszystko wiedziały. Mały Jonek to wie na isto, bo jak się go rektorka spytała we szkole, wiela je 5 a 5, to żyk, że się spyto starej ciotki. Ale jak się go spytała o połednicach, to rządził 3/4 godziny, aż zadzwoniło. Potem stare ciotki zaczęły umierać, jedna po drugiej. Umrzył i Starzyk, tuż nie miał kto kogo nasrować. Jonek poszł na asynt, ale jeszcze od najstarszej ciotki się dozwiedział historię swojej familii. Wszystko to napisał blajsztyftem na archu papiuru, a schował do podstola. Potem nie skorzy jego wnuk to opisał na internecie, a teraz to wszyscy czytają z odewzitą gębą. Tuż jak mocie jeszcze, jaką starą ciotkę, to ją nawszczywcie, zanieście jej kąsek buchty, a ona wam wyrządzi, jako to kiejsi bywało. Zabiercie se, a i ze sobą pisok, a więcej archów papiuru. Wiecie wielach jo miał tych starych ciotek? Kiebych jako mały synek pisał wszystkie jej pogodki, to by z tego była cało od Maryja książek. Rostomili, widzicie po dwóch stronach takie dwa obrazki. Na jednym jest film, co się na niego możecie podziwać, a na drugim obrazku jest subskrypcja mojego kanału. Dziękuję pięknie, miejcie się fajnie.